La palabra revelar The word reveal, significa quitarle la cubierta. it means to be uncovered. Significa descubrir. It means to be discovered. Y significa ver el futuro. And it means to see the future. La gente que Dios le revela su voz The people that had the revelation of the word tienen la capacidad de ver el futuro. have the capability of seeing the future. Por eso, That's why esta casa, this house, usted y yo, you and me, somos una voz en esta ciudad. we are one voice in the city. Porque Dios nos va a revelar su voz Because God is not going to reveal para his saber voice que es Dios to know it's God y poder hablar lo que nadie puede hablar y nadie puede ver. and be able to speak what nobody can hear and nobody can see. Usted me tiene que ayudar. You can have to help me. Entonces, ¿qué significa la palabra revelar para volverla a recordar? And what does it mean to be La revealed? palabra revelar significa quitar la cubierta, It means to be taken off the covers, descubrir, discover, revelar reveal lo venidero. the beneficial. Cuando Dios te revela su voz, When he reveals his voice, yo me imagino, I can mira imagine. esto, Laura. Look at this. Dios hablándole a Samuel. God speaking to Samuel, Y él lo que estaba entendiendo era la voz de Elí. and what he was understanding is the voice of Eli. Usted no oyó lo que yo acabo de You're decir. not hearing what I'm saying. En otras palabras, In other words, Dios estaba hablándole. Dios es el que le dice, Samuel. God was the one speaking to him, and he was young. Y él lo que entendió era la voz de Elí. And what he was understanding is Eli's voice. Samuel. Samuel. Y él vuelve a oír la voz And, de Elí. and again he hears Eli's voice. Pero mire lo que dice la escritura. But look at what the scripture says. Di conmigo, Dios, revélame tu voz. God, reveal your voice. Say it with me. No todo el mundo puede oír a Dios si Dios no te lo revela. Not everybody can hear God if he doesn't reveal it to you. Primera de Samuel 3:7 dice. 1 Samuel 3:7. Y Samuel no había conocido aún a Jehová, And ni la palabra de Jehová le había sido revelada. now Samuel did not know the Lord, neither was the Lord and the Lord yet revealed unto him. En otras palabras, mírenme, In other words, look at me. Dios God no le había revelado todavía a Samuel el sonido de su voz. God hadn't revealed to Samuel yet the voice. the sound of Samuel his no voice. había descubierto, Samuel hadn't discovered. no le había quitado todavía a Dios la capa a su voz. He hadn't unveiled God's voice. Por eso por eso es muy liviano hoy la gran mayoría de creyentes decir Dios me habló. And there's a lot of people that are new, that are believers, that said, God, speak to me. Porque no es Dios, no le ha hablado nada. And God is never Porque Dios todavía no le ha revelado el sonido de su voz. because God still hasn't revealed Si the Dios sound of te his hubiera voice. revelado el sonido de su voz, usted nunca dudara. See, if he had revealed his Una voice, de las you would never evidencias doubt. que usted todavía no está acorde al sonido de la voz de Dios One of the evidence that you haven't heard the voice of es si está God, pasando por alguna crisis y todavía duda. if you're still going through struggles and you doubt. Me voy a quedar aquí con Tomás. I'm Es gonna que stay Dios a mí here. me habla. God speaks to me. Entonces muéstrame que en medio de la crisis, de adentro hacia afuera, And he shows no me hay through the duda. crisis between the inside out, there's no doubt. Dijo, ya usted oye a Dios. Porque you're already hearing God's Y voice. usted sabe que en medio de la crisis Dios le va a dar la solución. And you know that in the midst of the crisis, God Usted is going sabe to que give en you medio de a la solution. crisis usted va a oír la voz de Dios. And you know that in between the crisis, God is going to hear you. ¿Usted me oyó? Are you listening? Porque everybody hoy todo el mundo dice que Dios me habla. Porque todos saben, everybody says that. Entonces escribe esto. Write this down. Usted le puede estar sirviendo a Dios, You can be serving God, creer en Dios, believe in God, y su voz no se te ha sido revelada. Por lo tanto, Dios te puede hablar y usted no entender. and you still haven't had his voice revealed. Therefore, he can speak to you and you won't understand. Lo voy a volver a repetir para que se le caiga el 20. I'm going to repeat it Usted le again. puede estar sirviendo a Dios, You can be serving God, creer en Dios, believe in God, y su voz no
se ha sido, y su voz no ha sido revelada, por lo tanto Dios te puede hablar y usted no entender nada. And his voice isn't revealed to you, therefore he speaks to you. Te And voy you a won't understand entender, anything. te voy a explicar que Samuel le servía a Dios, And I'm going to explain to you, Samuel was serving God. pero todavía no le había sido revelada la palabra de Dios. But still, the word of God wasn't revealed to him. ¿Cuánta gente estarán sirviéndole a Dios hoy How many people are serving God today? y todavía la voz de Dios no se le ha sido revelada? And yet the voice of God is still not revealed to them. Mira lo que dice 1 de Samuel 2:18. And look at what 1 Samuel El joven Samuel 18. ministraba en la presencia de Jehová vestido de un efod de lino. But Samuel ministered before the Lord, being the child girded with a linen ephod. Mírenme. Look at me. En otras palabras, In other words, Samuel le servía a Dios, Samuel was serving God. pero todavía no se le había sido revelada But still he hadn't had a la voz de revelation. Dios. The voice of Primera God. de Samuel 3:1 dice: 1 Samuel 3:1. el joven Samuel, oído, ministraba a Jehová en la presencia de Elí. Y la palabra de Jehová escaseaba en aquellos días. No había visión con frecuencia. And the child Samuel ministered unto the Lord before Eli, and the word of the Lord was precious. In those days there was no open vision. Mira lo que dice Clara. Look what it says. En el 2 y en el 1 2 and 1. dice que Samuel ministraba en la presencia de Jehová. It says that Samuel was ministering in the presence of Samuel ministraba a Jehová en presencia de Elí. Samuel was ministering in the presence of God. Pero before Eli. todavía But still, no le había sido revelada la voz de Dios. but the word of God wasn't revealed No to him. sabía cuando era Dios hablándole. He didn't know when God was speaking Por to eso him. dice, Samuel. That's Y why él it fue a says buscar a Samuel. Elí. And that's why he was looking for Eli. Samuel. Samuel. Fue a buscar a Elí. And he was looking for Eli. Pero ya en la tercera, Elí dijo: hey, no soy yo, brother. And at the third time it was Y Eli aquí saying, en no, it's este not me. lugar no está el diablo. And here the devil's Así not que si present. no soy yo, And if it's not me, y aquí no está el diablo, and devil's not quien te here, está hablando a ti es Dios. and who is speaking to you is God. Entonces, una de las razones So one of the reasons por la cual la iglesia no oye a Dios why the church doesn't hear God es que Dios is because God no le ha revelado su voz todavía. still hasn't revealed his voice to them. Por eso dice 1 de Samuel capítulo 3 versículo 7. That's why it says 1 Samuel Y 3:17. Samuel no había conocido aún a Jehová. And that's why it says Samuel still hadn't learned of Pero God. míreme bien, But look at me well. en el 2 And 2. dice que ministraba en la presencia de Jehová. And it says that he was ministering En el 3, present. 1, 3, 1. ministraba en la presencia con Elí. It says he was ministering in the presence with Pero en Eli. el 7 But in 7, dice que todavía no había conocido a Jehová. it says he still didn't know God. Ni la palabra de Jehová le había sido revelada. Or the word of God hadn't been revealed to him. No había descubierto. He hadn't discovered No it le yet. habían quitado la capa a esa voz. He hadn't removed the cover to us for God. Pero hoy But today, usted y yo tenemos el honor you and me have de the decirle: honor Dios, revélame tu voz. to say, God, reveal Yo your voice. quiero que revélame tu voz. Please, God, reveal your Quítale voice. la capa a tu voz. Remove the voice Quiero of your descubrir voice. el sonido de tu voz. I want to discover Si the no, voice of Dios your le estará hablando. If God's not speaking to you, Y usted no piensa que es otro. and you thinking somebody else. Sencillo pero profundo. Simple but deep. Escribe esto. Write this down. Mira esto. Escribe esto. Write this Hay down. una generación There is a que ha generation crecido delante de Dios, that is growth in, pero no le ha sido revelada ni han descubierto cuando es Dios hablando. Por lo tanto, escuchan a cualquier voz. but it hasn't been revealed, or they have knowledge, therefore they don't know that it's the voice of God. Yo necesito que usted me oiga. I need you to listen to me. Veo unos cuantos perdidos. Some of you are lost. Su Dios habla. Your God is speaking, Y no puede ser and it can't be que la gente que adores imagen allá afuera that people that are doing adoration unto oiga God más a los demonios they can hear more que than la the misma devils, iglesia que no sabe oír a Dios. that the same church that can't hear God.
Y escucha esto. And hear this. Hay una generación There is a generation que ha crecido delante de Dios, that has grown in front of God, pero no le ha sido revelada ni han descubierto cuando es Dios hablando. but they haven't had a revelation or discovery that God is speaking to them. Por lo tanto, So much more, escuchan cualquier voz en estos días. they listen to any voice in this time. Primera de Samuel 3, 9 al 11. 1 Samuel 3, 9, 11 Dice así. says, Y dijo Elías a Samuel: vuelve y acuéstate, y si te llamare dirás: habla Jehová, porque tu siervo oye. En otras palabras, Elí tuvo que decirle a Samuel therefore, in other words, Eli had to tell que Samuel era Dios el que le estaba hablando. that God was the one speaking to him. Y dice: And it says, así se fue Samuel y se acostó en su lugar. Y vino Jehová y se paró y llamó como las otras veces. and it came to him, they lied down again, and the Lord came and stood and called at him like other times. Samuel, Samuel, Samuel. Samuel. Entonces Samuel dijo: habla, porque tu siervo oye. Then Samuel answered, speaking for thy servant, hear you. Y Jehová dijo a Samuel: And God told Samuel, he aquí haré yo una cosa con Israel. A quien la oyere le retiñirán ambos oídos. and I will do things in Israel, and with both of the ears of everyone that heareth it shall tingle. Sea honesto, Be honest. sea honesto. Be honest. Y no me conteste. Don't answer. Hasta aquí. Up to here. Dígame si usted está claro para oír a Dios. Tell me if you're clear, if you can hear God. Aunque yo sé que aquí hay muchos reventados que dicen que Dios le habla. There, I know that there's many that say that they've heard him. Entonces, esto es fresca. So this is fresh. Para oír a Dios, To listen to God, Dios mismo God himself, se te tiene que revelar el sonido de su voz. his sound, the sound of his voice has to be revealed to you. Samuel 2 Samuel 2. ministraba en la presencia de Dios. He ministered in the presence of Samuel God. 3 Samuel 3. ministraba con Elí He a ministered with Jehová. Eli. Samuel did. Y Dios lo llamaba And God would call y no him. sabía que era Dios. And he didn't know that it was God. ¿Cuántas veces Dios no ha estado hablando, Tatiana? How many times has God been ¿Cuántas speaking veces to Dios you? no estará dando respuesta? How many times is God giving us Y response? nosotros no sabemos que es Dios hablando a nuestras vidas. And we don't even know that it's God speaking to our lives. ¿Cuántas veces hemos clamado? How many times have we prayed? ¿Cuántas veces hemos clamado a Dios? How many times have we claimed Y Dios no God? ha hablado. And God has spoken to Y us. pensamos que es la suegra la que nos está hablando. And we think it's our mother-in-law speaking to us. Escribe esto Write this down. y ya termino ya. And I'm going to finish. Si usted está creciendo delante de Jehová, If you are growing in front of en God oración, and pray en conocimiento revelado de la palabra, and reveal knowledge of en the scriptures servicio, and service en obediencia, and obedience, usted es un candidato para que Dios le revele su voz. you're a candidate so God reveals his voice. Y aprenda a oír a Dios, And you learn to hear God, y más en esos tiempos. and more in these times. Escribe esto. Write this down. Dios está levantando una generación God is raising a que generation le va a revelar el sonido de su voz. that he's going to reveal the sound of God's Usted voice. va a descubrir que es Dios el que le está You hablando. are going to discover that it's God speaking to you. Usted le va a quitar Dios le va a quitar esa cubierta, esa voz. You are going to remove what's blocking to hear the voice of God. Explíqueme cómo Dios le hablaba a Samuel y no sabía que era Dios. Explain to me, how was it that God was speaking to Samuel? and he Pero didn't know it was después God? Dios le habla a Samuel y Samuel sabe que es Dios. And then God speaks to Samuel again, and he didn't know it Algo was God. hizo Dios Something God did para que él oyera. so that he can hear him. Porque era la misma voz. Dios no cambia su voz. And it was the same voice. He La doesn't change his primera vez que lo voice. llamó, The first time la he called, segunda voz que lo llamó The second time y la he called, tercera vez que lo llamó, and the third time era he la called, misma it voz. was all the same voice. Pero como las dos veces, primera no lo supo que era Dios. But how was it that the first two times he Y didn't know it como was en la God? tercera supo que era Dios. And how was it at the third time he knew it was Algo God? pasó en el mundo espiritual Something happened in his donde spiritual él pudo world discernir when he was able to que no era discern Samuel sino era Dios. that it wasn't Samuel, but it was God. ¿Cómo tú estás tan seguro que
Dios el que te está hablando? How is it that you're so sure that God is the one speaking to you? Escribe esto y ya termino. Write this down and I'm going to finish. No podemos seguir oyendo a Dios We can't continue to hear God en base a nuestro sentido común, in base of our common sense, razonamiento, reasoning, lógica. logic. Vamos a fracasar. We're just going to fail. Necesitamos que Dios nos revele We need God to reveal himself, su voz. his voice. ¿Qué significa voz? What does it mean, ¿Qué voice? significa revelación? What does it mean to reveal? Quitarle la cubierta. To remove what's ¿Qué es lo que blocking it. significa? What does it Yo mean? estoy hablando aquí, ¿verdad? I'm speaking here. Tú estás oyendo lo que yo estoy hablando, You're ¿verdad? listening what I'm saying, ¿Tú right? estás oyendo? Are you ¿Tú listening? no oyes nada de lo que yo estoy hablando? You're ¿Solo not, tú no you're not oyes? listening, right? ¿Tú escuchas lo que yo estoy hablando? Are you listening, right? ¿Eh? Ahora, What about now? si yo hago esto, mira qué clarito. If I remove it, look at how clear you can hear me. En otras palabras, In other words, a Samuel, Samuel, Dios no le había quitado la cubierta para que oyera que era Dios. God hadn't removed the cover so he can hear God. Cuando le reveló, When he revealed, le quitó la cubierta a esa palabra. he removed what was covering the word. No hay excusa There's no excuse para no ir a Dios en estos tiempos. to not be able to hear God in these Yo no me times. estoy oyendo. You're not listening. No hay excusa There's no excuse. para en medio de sus... ¿Sabe cuál es la frustración más grande del pueblo de Dios? You know what is the biggest frustration of Clamar a Dios y no God? ver respuesta. To claim to God and there's no response. Y mira la manera, oh Shira Brocotoro, mira la manera que nosotros estamos acostumbrados a ver a Dios. And look at how we're accustomed to see God. Tienes un problema financiero, You have a financial problem. clamas a Dios You claim to God. y de la manera que tú oyes a Dios es si exteriormente Dios te provee a ti. And in the exterior way that you see if God is providing to En you. otras palabras, no tengo dinero, In other words, I don't have yo money. oro a I Dios, pray to God. Dios bendíceme, God blesses me. pero si no me da y no me cae dinero, But if money doesn't come, Dios no oyó mi oración. God didn't hear my prayer. Cuando quizás When maybe Dios te está hablando qué hacer para hacer dinero God is maybe speaking to y you tú to no make oyes you, nada. and you don't hear nothing. Quizás no es que tenga dinero, él es que era un mal administrador. Maybe it's not that you don't have money. Maybe Y you Dios don't know te how to está administer it. hablando. And God is speaking to you. Oye, administra bien el dinero, And pero no administer sabe your que es la money. voz de But Dios. you don't know it's the word of God. Y está frustrado porque no tiene dinero. And you're frustrated because you have no money. Y dice Dios, And God says, ministra bien el dinero. and minister the money well. Dios no me bendice. And God is going to bless you. Dios no me habla. God doesn't speak. Me va peor que And antes. it's worse than it was before. Es que Dios te está hablando y no lo entiendes. And God is speaking to you and you're not Ministra bien el understanding. dinero que tiene. And minister the money that you have. Porque para darte más tiene que ser buen administrador de lo poco que tiene. Because to be able to give you more, you have to administer well the little that you have. Dios restaura mi matrimonio. God, restore my marriage. Pero tú ve a tu marido, a tu esposa que no cambia. But your husband, your wife, they don't change. Entonces tú dices que Dios no te contesta. And then you're saying God is not answering. Cuando Dios te está hablando qué hacer And God is telling you what is it that you have to do para que esa situación cambie. so that situation changes. Entonces esta es la manera que oímos a Dios, Ale. And this is the way that we hear God Oramos speak. para que Dios nos bendiga. We pray for God to bless Y us. la manera que creemos que Dios nos habla And the way we think God es si me speaks cae to dinero en la us, mano. if money comes into my hand. Oro para que Dios restaure mi matrimonio. I pray for God to reestablish me. Pero de la manera que creo que Dios me habla es si mi marido o mi esposa cambia. But the way that I hear or believe, that is my wife or my husband changes. Esa es la manera que creemos que Dios habla. And that is the way we think that God speaks to us. Porque no tenemos la capacidad Because we don't have the capability de oír la voz de to Dios. hear the word of God. Por lo tanto, tenemos que buscar cualquier manera para creernos nosotros de que Dios no está hablando cuando Dios no está hablando nada. So that's why we have to look for any way to hear God when God is speaking to us and we're not Yo no listening. sé si te tengo perdida I don't know o... if you're lost.
¿Me está entendiendo o lo tengo perdido? Are you understanding? Or are we lost? Entonces, ¿qué vamos a hacer en esta noche? So what are we going to do tonight? Vamos a adorar a Dios, New Hope. We're going to pray New Hope. Vamos a orar a Dios. We're going to pray to God. El Señor me habló God spoke to me, y me dijo, mi pueblo and He said, my city necesita needs que yo les revele mi voz. that I have to reveal my voice to them. Eso no lo puedo hacer yo. That's not something I can do. Yo te doy la enseñanza. I give you the teaching. Escúchame, Listen to me. el no oír bien a Dios, When you don't listen to God well, buscamos we look desesperadamente desperately maneras ways, para creernos que Dios no ha hablado. so we think that God is speaking to us. Lo voy a volver a repetir. I'm going to repeat this again. Cuando estamos en crisis When we're in crisis, y clamamos a Dios, we're praying to God. como no sabemos oír su voz, Since we don't know how to listen to His voice, internamente nos creamos una manera de cómo oír a Dios, internally we create a way to hear God porque no encontramos oírlo. because we can't find a way to hear Him. Entonces decimos, Dios me habló. And we say, God spoke to me. Ah, Dios te habló porque te bendijo. God spoke to you because He blessed you. Y si no te bendice, entonces no te habló. So if He doesn't bless you, then He didn't speak to you. Ayúdame, Tati, por favor. Help me, please. Tuviste, entonces lo voy a volver a repetir I'm going to repeat this again para que se te pegue. so that it sticks with you. El no oír bien la voz, el no tener revelación de la voz de Dios. When you don't have revelation of the voice of God, Cuando clamas por finanzas, when you're praying for finances, la manera de nosotros de decir que Dios nos responde es si nos da dinero. the way of us saying God responded is only if we see money. Y qué tan mal estamos ahí. And that's where we're really wrong. Porque cuando tú clamas, Because when you pray, clama a mí you pray to me, y yo te responderé. and I will respond. En otra manera, yo te voy a hablar a ti In other words, I'm going to speak to you, lo que tú tienes que hacer. what you have to do. Pero si Dios no te revela su voz, But if God doesn't reveal His voice to you, entonces tu fe está puesta en ver qué pasa con tu finanza. then your faith is put upon the fact that you want to see Entonces, something si in your no hay finances. dinero, So if there's no money, Dios no me oye. God doesn't hear me. Tu respuesta, Your response, listen, escucha, no está it's not en lo que te da Dios. in what God gives you. Su respuesta His response está en Tatiana en oírlo. is in hearing Him. Todo hombre en la escritura Every man in the scriptures que triunfó that won over fue porque aprendió was because they learned a oír to listen la voz de Dios. the voice of God. Y hay una generación And there is a generation que ha crecido that has been sin raised aprender without learning a oír to listen la voz de Dios. the voice of God. Y Dios And God, sí habla. and He does speak to you. En esta noche, This night, todos nosotros vamos a tomar un tiempo para orar a Dios. all of us are going to take a time to pray to God. Quizá la pasión que tengo yo no es la misma que tienes tú, Maybe the passion that I have is not the same passion you have, pero yo sé but I know. que aquí hay gente que va a clamar conmigo. But there is people that are going to pray with me. Señor, revélame tu voz. Please, God, reveal your voice to me. Señor, quítale la cubierta a tu voz. Please take anything that's covering the voice Señor, of God. déjame descubrir Please let me discover cuando tú me hablas. when you speak to me. Déjame ver el futuro a través Let me see the future through de tu voz. your voice. En esta noche esas son las tres cosas que Dios va a hacer. This night, these are the three things that I want you to do. Antonio, hijo, And Anthony, my son, si esta generación if this generation no aprende a oír a Dios correctamente, doesn't learn how to hear God correctly, va a ser fácilmente it's going to be easily, engañada. they're going to be found. Porque ya te enseñé Because I taught que you Satanás mismo tomó la palabra de Dios that the devil took the word of God y le dijo a Jesús, and he told Jesus, escrito está.
Written is, Si usted no oye bien a Dios, if you don't listen well to the word of God, usted va a pensar que es Dios mismo hablándole a través de una palabra. you're going to think that it's God speaking to you through the Yo le hago una scriptures. pregunta. I'm going to ask you, ¿Cuántas veces Satanás quizás no ha tentado a nosotros con la misma palabra de Dios y nosotros hemos pensado que ha sido Dios y no ha sido Dios, ha sido Satanás? how many times has the devil tempted us through the word of God, us thinking that it's God speaking to us, and it hasn't been God? ¿Cuántas veces no ha pasado como el rey David? How many times the king of David, Gente a nuestro alrededor people around us, que le dijeron al rey David, that they said, the king of David, Rey David, king of en David, mis palabras, in my words, aquí está. here it is. Dios te dijo God told you que pondría tus enemigos delante de ti. that he would put his enemies in front of you. ¿Cuánta gente, Juan, How many people, Juan, se habrán guiado por ese tipo de personas have let those people drive them, pensando que era Dios thinking that it was God, porque le han dicho escrito está? because they said in the scriptures, Y era el mismo Satanás. and it was the same devil. El alma más poderosa, Laurita, The most powerful soul que va a tener Satanás en los últimos tiempos that the devil has in these end of times es la confusión. is the confusion. Porque cuando tú estás confundido, Because when you're confused, no sabes para dónde ir, you don't know where you're going, dudas de todo el mundo, you doubt everything, sospecha de todo el mundo you're suspicious of everybody, y ya no crees en nadie. and you don't believe in nobody. Yo quiero que en esta noche se ponga de pie. I want tonight for everybody to stand up, Levante sus manitos. raise your hands. Si me cambian las luces, me bajan todas las luces para atrás, se lo voy a agradecer. Todo ojo se cierra. All eyes closed. Es Dios hablando a través de tu pastor. Is God speaking through your pastor? Todos aquellos Through everybody que dicen, pastor, yo he oído la palabra de Dios a través de la voz de mi pastor. that are telling me, I heard the word through my pastor, Y verdaderamente yo necesito, Dios, and truthfully I need God, que me revele su voz. that you reveal your voice to me. Levanta tu mano a los cielos. Raise your hands. Vamos a adorar a nuestro Dios. Let's praise God. Quiero que todo ojo se cierre. I want all your eyes closed. Quiero que toda mano se levanta. I want all eyes raised. Es mi responsabilidad enseñar correctamente a mi rebaño. It is my responsibility to teach correctly my rebaño. Adoramos a Dios. And we're going to pray to God. Queremos oír